fekauʻaki tangata he malaʻe ʻo e sipoti. Laka ʻi Teufaiva he kuo nunu ʻa Pangai. Fakahisitōlia fie lau tāpea ngali. Mōsese Naeata ʻo Motokuo Lekoti. Toe pea mavavalia hona kuo ikuna. 7-3 mo e sila ʻe 8 ki he 8-0. Fanongo ʻa Siʻole ʻo ʻene hangē ha piukala. Manamana iki mai pea te ongoʻi ngali tangata. Lanu mata mo e pulu ʻena ki he loto kolo. Lele fuka he tolo he feohi fakaako. Manumanu melie mita ʻe 100 lele maile. Lave mālie mai lava e toka ka toe tue. Kuo lau ʻa Kousi he laulau ʻi taʻu. Pōlepole ai ʻa Lotu. Hakai langi tau ai ʻa Fangatapu. Ngalu fani foai he ʻotu langi kuo tau. Tauʻaki tangata he malaʻe ʻo e sipoti. Laka ʻi Teufaiva he kuo nunu ʻa Pangai. Fakahisitōlia fie lau tāpea ngali. Mōsese Naeata ʻo Motokuo Lekoti. Toe pea mavavalia hona kuo ikuna. 7-3 mo e sila ʻe 8 ki he 8-0. Fanongo ʻa Siʻole ʻo ʻene hangē ha piukala. Manamana iki mai pea te ongoʻi ngali tangata. Lanu mata mo e pulu ʻena ki he loto kolo. Lele fuka he tolo he feohi fakaako. Manumanu melie mita ʻe 100 lele maile. Lave mālie mai lava e toka ka toe tue. Kuo lau ʻa Kousi he laulau ʻi taʻu. Pōlepole ai ʻa Lotu. Hakai langi tau ai ʻa Fangatapu. Ngalu fani foai he ʻotu langi kuo tau. Kuo lau ʻa Kousi he laulau ʻi taʻu. Pōlepole ai ʻa Lotu. Hakai langi tau ai ʻa Fangatapu. Ngalu fani foai he ʻotu langi kuo tau. Ko e talitali. Mālō, fakamālō ki he TJ Homer, he ngaahi fasi fakaʻofoʻofa ʻoku ne ʻomai ʻetau manatu, pea mālō e lava mo e ngaahi haka lelei, pea fakamālō kiate ia. Ko e taimi ko eni ko ʻetau maasi. Pea naʻa ku siosio pē ʻo sio ko hai ʻe te ne taki ʻetau maasi he pō ni. Ka naʻa ku sio ki he kau tama mēmipa ko ē poate. ʻOku ʻikai ke nau faʻa tuʻu, pea ko e ʻoku ou pehē ai te u fili ha taha mei he kau poate ko ia ʻoku ʻikai ke nau faʻa tuʻu ʻo fakaʻaongaʻi ʻetau fasi. ʻOku ou fakaafeʻi heni ʻa Pīsope Tuʻikolovatu mo hono hoa, ke na tataki ʻetau meʻa. ʻOku ʻikai ke u faʻa sio ʻoku na faʻa tuʻu mo hono hoa, ka ʻoku ou tui, ko e taimi ko ē te na tataki ai ko e tō atu e pō ni heʻetau meʻa. Mou pasipasi mai ki ai. Pasipasi mai kia Pīsope Tuʻikolovatu, pehē meia Melipoane, ke ne hanga tataki ʻetau maasi he pō ni. Ko ia ʻoku ou kole ki heʻetau DJ, ʻo fakamālō foki ʻoku ʻi heni ʻetau sea ʻo e poate, Pita Poate, neongo ʻoku ne kei fakafeʻiloaki atu kiate kimoutolu, fakamālō pea mo e niʻihi ʻo e kau mēmipa poate mo e kau talēkita ʻoku mou lava mai he pō ni. ʻOku ou kole ki he DJ, tā ʻetau fasi, ʻoku ou kole atu, ko ʻetau ʻosi he pō ni ko e 11. Fakaʻaongaʻi ʻetau fasi. Pīsope Tuʻikolovatu, taki ʻetau maasi. Thank Yep. Malimali, ko e tau pou fakaʻosi ka tau māvae. Yep. Tonga ʻi pē taua ia. I always remember the song that we're playing the first time we danced. And I knew as we swayed to the music, we held to each other. I fell in love with you. Could I have this dance for the rest of my life? Could you be my partner every night? When we're together, it feels so right. Could I have Every night when we together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? Ka ko e sino ko e feohi, taʻahine ko e ʻofa moʻoni, palōmesi. Mālō, mālō. Mālō. Kātaki. Tuʻu mamaʻo atu mei heni ko e sipika, ʻoku ʻikai ke lea he meʻa. Ko e fakamālō atu he ngaahi fasi kuo tā heʻetau DJ. DJ Houma pea mo DJ Noa. Fakamālō atu. ʻOua ʻe fuʻu lahi e tā fasi fakapālangi ke ʻai pē mo kiʻi tā mai ha fasi fakatonga. ʻUhinga ko homau taʻu ko eni. ʻAupito pē ngaahi fasi fakatonga ke tau fuihia. Ko ia, ko ʻetau pō he pō ni, ko e more music, more dance, and less talk. So, kole ki he DJ, tā haʻatau fasi, hoko atu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha polokalama ʻe haʻu, and we have no program. So, kole ki he DJ, mou fakaʻaongaʻi ʻetau fasi, ko e 11, ʻoku tau ʻosi ai. Mālō, thank you. Long ago, what's so long ago? Long ago, what's so long ago? Close your eyes, imagine all those memories in your mind. Realize that down from up and Stir it up, little darling, stir This one to all my island ladies with Mr. Lufau on the track. Introducing the one and only Kiko. Sing it. Seke he kakala, kuo fetuiaki, ngangatu pea ʻalaha kiate au. ʻAkau fai lolo fakatō kuo vovo, unu mai e kuo ngatolo ʻa e ifo. Unuunu mai, kau unuunu atu, ke ta kiʻi laulau kiate au. ʻAho ʻo lau kau, kau fakaʻamu atu, kiʻi lave mai pē kau mate vale lau. Ko kiʻi kou ʻahe ko ia ue te u vale, ʻa e muʻa taʻane ke u kiʻi pēpē. Ke ke pihia kiʻi mo ke hanga ʻo taaʻi au, kau ngala pē mo fai haʻo fekau. Hapaʻi unuunu mai kau unuunu atu taʻahine ke ta kiʻi laulau kiate au kiʻi loi mai pē kau fakaʻamu atu ko ke taki hala koe kau mate vale lau maʻu eni mo loto ni kuo lava ia maʻau ke ke siʻi fai te mo fai e fakakaukau ke u hoko ko ho tuʻi pe ko ho talafekau kae ke hepe ke nanga hoku loto maumau. Unuunu mai, kau unuunu atu, ke ta kiʻi laulau kiate au. ʻAho ʻo lau kau, kau fakaʻamu atu, kiʻi lave mai pē kau mate vale lau. Ko kiʻi kou ʻahe ko ia ue te u vale, ʻa e muʻa taʻane ke u kiʻi pēpē. Ke ke pihia kiʻi mo ke hanga ʻo taaʻi au, kau ngala pē mo fai haʻo fekau. Reaching for your touch so very much. Taʻahine, when you're around me, the way you make me feel, the way your love is real. ʻUnuʻunu mai taʻahine, miomio mai taʻahine. He touched my bed, so I know that I got you, baby. Oh, when I'm out, the love is the day I found you. Man, I don't know where to go. I love you over and over. Mālō. Mālō, mou kātaki ʻo meʻa hifo ki lalo. Fakaʻamu pē naʻa mou fiefia heʻetau ngaahi fasi, fakamālō ki he DJ, tā e ngaahi fasi lelei maʻatautolu. Ko e fakamanatu atu ki ʻapongipongi, ko hoʻomou ngaahi maʻuloto houa sākalamēniti, ha feituʻu pē te mou ʻi ai. ʻA ia ko e ʻetau lunch pea mo kimoutolu ki he kau ʻaʻahi, fakaafeʻi kātoa kimoutolu ki he Granville Boys ʻapongipongi he 12. Ko e hā pē ʻa e houalotu pea mo e uooti te ke ʻalu ki ai e kau ʻaʻahi, fakaafeʻi kimoutolu he 12 ki he Granville Boys ke fai ki ai ha lunch maʻa moutolu. ʻE fakafiefia kapau ʻe tali. Ko e taimi ko eni ʻe fokotuʻu ia kia Semaine, fai haʻane kiʻi polokalama haʻane tauʻolunga maʻatautolu he houa ko eni. Mālō. Kae lafolalo atu e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻolunga fakamanatu eni ia, pea ʻoku ongo kehe ʻi ʻAositelēlia. ʻI he ʻamanaki ko eni ke ʻosi e kātoanga, naʻe siʻi tā mai hoku tokoua ʻo talamai, ʻoku ʻikai ke ke ʻalu ʻo fakamanatu hota tokoua. Ko e māhina ki ʻene fā mei nima ʻene hola he vahefonua ko ʻAositelēlia. Kāinga, ko e kiʻi sēniti naʻe toe pē kiʻi sēniti ʻe taha. Ka ko e fakamanatu ko eni, ko e fakamanatu hoku tokoua lahi, ko ʻAkesa Toki. ʻOku ʻiloʻi pē ia ʻi Sydney kātoa. Ko e māhina ʻe fā ʻe hola e faʻē ko eni. Ka naʻe ʻi heni, ʻoku ne ʻosi lele holo pē ʻene wheelchair ʻana heni. ʻOku ʻikai ai ke tuku e vaka ke fai ha kakau, Palesiteni Lahi Vilinuku, ke fakamanatu atu e ʻofefine ko eni, ko ʻAkesa Toki, ne folau hola atu ki he feituʻu ʻe taha. Ko hono kiʻi tokoua siʻisiʻi pē au. ʻOku ou fiemaʻu pē ke fai hono kiʻi fakamanatu, neongo ʻene 31. Ko e tekiteki e finemotuʻa tauʻolunga ko eni, fakamanatu ʻo ʻAkesa Toki, ko e tola ʻe 1000. Palesiteni ʻo ʻAositelēlia, lava mai. ʻAtu muʻa e kiʻi sēniti ko eni. Fakafolau atu ki Tonga ʻEiki. Naʻa lava monū ai ha kiʻi taha, kuo mole ʻene faʻē mo ʻene tamai. Tuʻa ʻofa atu ki homou ngaahi fofonga. Mālō. ʻOku ʻi heni hoku fahu. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke ʻalanoa ia ha taha ko hoku ʻulu. Nipa, haʻu ʻo toʻo ʻeku kiʻi koini ʻo ʻave ki he Palesiteni ʻo ʻAositelēlia. Pea ke haʻu ʻo fakalahi ʻeku tauʻolunga. Nipa, ko e fānau eni ko hoku fahu ia. Haʻu ʻo toʻo ʻeku kiʻi sēniti kae fai ʻeku fakameʻite he ʻoku siʻi tali e kakai. ʻI hena Nipa? Mou kiʻi pasipasi mai kāinga. Toʻo kotoa ʻave. ʻi Moevunga. Ko Uncle Maʻafu ko e fakamaʻunga. Langi mai tama ke tau ela. Tulafale ʻo fakatau pasi. Kae holo e nofo ʻa e kakala. Ki ha pō longolongo takai. Hala palavi tai ko afa. Peti Pouvalu ko Hoeleva. Siu aki ki lunga tufu vaka. Ko e ʻaʻi he tuʻarakana. Langi mai tama ke tau ela. Tulafale ʻo fakatau pasi. Kae holo e nofo ʻa e kakala. Ki ha pō longolongo takai. ʻOfa Munai ʻe Tokelau māfana. ʻA e faʻahinga ʻo Tonga. Mālō, fakamālō ki he ʻaitemi ko ia. ʻIo. Okay. Mālō, ko e kiʻi fakahoko atu ʻeku fehālaaki ki heʻeku fakamatala atu ʻetau maʻu lotu. ʻOku fakaafeʻi kātoa kimoutolu ki Fiafila ʻi he taimi 9 ʻo ʻetau lotu ʻapongipongi. ʻIo. ʻIo. Fika 10 York Street ʻi Fiafila, ko e falelotu ia ʻoku fakaafeʻi ki ai kimoutolu ʻi he 9 ke tau maʻu lotu ai pea tau lunch leva ʻi he 12. Ko ʻetau taimi te tau ʻosi ki ai ko e 12, ʻoku ʻi ai foki mo e lea tuku pea mei he kau talēkita, Fale Manafotu, ke ne fakaʻosi ʻetau lea fakaʻosi. Ka ʻoku kei taimi lahi. Fakamolemole pē DJ, tā ʻetau fasi, ʻoku ou kole atu. Fakaʻaongaʻi ʻetau fasi, ʻoku tau mei māvae. Māvae he founga ko eni, ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou mei tangi. ʻUhinga ʻeku sio kiate kimoutolu. He kapau naʻe ʻikai ke mou haʻu, kapau naʻe ʻikai ke mou folau mai, heʻikai fakamāfana ʻemau polokalama ʻAositelēlia ni. Ko ia ʻoku ʻi ai e loto houngaʻia ʻaupito kiate kimoutolu ʻi hoʻomou lava mai ʻo tuku taimi, ʻo mou ʻahia ʻa Senē ni, ke fakahoko e polokalama ko eni, pea ʻoku mau māfana mo fakamālō kiate kimoutolu. Fakatauange ke kau e ʻEiki mo tāpuekina kitautolu ʻi he pō ni, ki he toenga ʻetau polokalama. Kole ki he DJ, tā ʻetau fasi, ʻoku mou fiefia pe ʻikai? So, ʻa ia ʻoku mahino kiate au ʻoku ʻikai ke mou fiefia. ʻOku mou fiefia? No. One more. ʻOku mou fiefia? ʻOku ou ʻilo pē ʻoku mou siʻi ongosia pē ʻi he anga ʻetau meʻa. ʻOku mou fiefia? ʻIo, sai, mālō, fakamolemole pē hono hohaʻasi kimoutolu. Kole ki he DJ, tā ʻetau fasi, mou meʻa mai, fakaʻaongaʻi ʻetau fasi, he ʻoku mei ʻosi ʻetau taimi. Mālō. Mekelenesia ʻofani e meʻa mamahi. Maluʻe ʻa Tala, ke tali ko Mavaetangi. ʻAna ko Fangalilo, ne umi ki Mousani. ʻEsi ko ʻElenoa, mo Siva Kakau mai. Silapelua, ʻasi ʻete Talamonū. Kisi ʻeta koloa na ko e fakatapu. Tofasiʻi, Taulanga Mataʻitofe. Alaʻi e mono temi pale. Liusiʻi mo Uini ki he ʻOtu Moʻunga Maka. Ki Sōleki mo e Lose ʻo e Teleʻa. Ki Sōleki mo e Lose ʻo e Teleʻa. Mekelenesia ʻofani e meʻa mamahi. Maluʻe ʻa Tala, ke tali ko Mavaetangi. ʻAna ko Fangalilo, ne umi ki Mousani. ʻEsi ko ʻElenoa, mo Siva Kakau mai. Tolusi ʻete Lose ʻi Siʻokumapu. Ki Sōleki mo e Lose ʻo e Teleʻa. Ki Sōleki mo e Lose ʻo e Teleʻa. Tuʻu maʻu pē ai, tuʻu maʻu pē ai. Pea hoko atu ki he foʻi hiva ko eni, kapau ʻoku ʻikai ke ke lava ʻo haʻu ki loto, tuʻu pē ho sea, ko ʻetau fakafiefia eni ʻetau fakamālō ki ʻAositelēlia, he polokalama fakaʻofoʻofa ko eni naʻa nau fakahoko. Foʻi hiva ko eni, hoko ua atu ʻaki ia ʻa e Liahona ko e Koula. Ko ʻene aʻu pē ki he foʻi konga ko ia ʻoku fiemaʻu everyone to please sing along, okay? I know you know the song, so let's go. Here we go. Let's go. Hey. Unemployment is all around. Starving children lying on the ground. It's no wonder, for as long as you say nuclear powers in the world today. Hey! Ooh, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. Come on. Oh, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. Oh, boy, you better watch out now. Oh, boy, you better watch out now. Hey! Boy, you better watch out now. Boy, you better watch out now. Let's go. Let's go, class of 92. Right here. Let's go. Thinking people mixed in the crowd won't let under no mushroom clouds. Commentators say it's up to fate. What's my story? Demonstrate. Yeah. Oh, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. Hands up, what? Hey. Oh, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. Boy, you better watch out now. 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 I said, ask your neighbors, ask your lovers, ask your friends, or ask your brothers. Ooh, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. I said, oh, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. Boy, you better watch out now. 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 Teuteu ke hiva mai ʻetau fasi fakafonua. Liahona ko e Koula. Here we go. Liahona ko e Kapasa. Sing along, come on. ʻEva mai ki he lalo ʻo Vava. Liu mate ke ke tuʻu atu ē. He ko e ʻaho ni ʻo Makeke. Hey! ʻO Liahona ko e Koula. Lana mata mo te faiva. ʻO Liahona ko e Koula. Fili Tonga mo e ʻOtu Falesima. He Liahona ko e Koula. He Liahona ko e Koula. He Liahona ko e Koula. Okay, okay. Sorry. Ko e request mai eni ʻa e kalasi ko eni ko e ʻa Hiva Ua. Nau kole mai ʻenautolu ʻa e ʻOuana. ʻAtu leva e ʻOuana maʻamoutolu. Here we go. Everybody up! Come on! Woo! Hey! Hey, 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 hey. Woo! Hey! Here we go! They say that he's bad news. How can you love him? What do you see in him that keeps you so close? Does he provide for you? Would you know if he lied to you? Please tell me, girl. It's only 'cause I care. He's been there for me more than I've asked. He chooses to love me despite my past. I know that you care for me, but if you really care for me, please let us be. Here we go. Darling, you tamasiʻi, I was wondering, pe ko e siʻi fēfē. Ooh, what is on your mind? I was waiting for you to tell me, baby. Kiʻi hila mai pē kiate au. So, what's on your mind? Ooh, pea ʻutu mai ki fonu, ʻeku ipu, lolotonga one more time. Here we go, here we go. Siʻoku ʻofaʻanga. Sing along, everyone. Fakangalongataʻa. Siʻo fofonga malimali. ʻOka, ʻoka lau hani. Siʻo ia e tamasiʻi. Ko au e titeu vale. Kiʻi loi mai pē. ʻOuana siʻeku pele. I've been waiting for your touch so very much. When you're around me, the way you make me feel, the way your love is real. ʻUnu, ʻunu mai tamasiʻi, mio, mio mai tamasiʻi. Ooh. Kiʻi touch right there, so I know that I got you, baby. Oh, I'm a, been loving since the day I found you. Manatuʻi maʻu pē ʻeku ʻofa. I love you over and over. Here we go. ʻOku ʻiloʻi mai pē. ʻOua naʻa siʻi ʻeku pele. Everybody sing, come on. ʻAka ngalongataʻa. Siʻo fofonga malimali. Hey! ʻOka, ʻoka lauhani. Siʻo ʻio ʻe tamasiʻi. Ko au ʻe Siteluale. Ke ʻiloʻi mai pē. Mālō. Thank you, thank you. You're the best. Mālō, mālō. Kāinga mou kātaki ki meʻa hifo. Taimi ko eni ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻe fai ʻetau lotu tuku, ʻetau lea tuku, kole ki he talēkita ʻo Fresco, ke ne kātaki mai ʻo meʻa mai ʻo fakahoko ha lea kia maʻatautolu, ʻo e fakamālō kiate kimoutolu he pō ni, fakafofongaʻi ʻo e sea, mo e poate, mo e ngaahi mēmipa, kae ʻumaʻā foki e kau palesiteni mei he ngaahi ʻū vahe kotoa. Fala Manufotu. Hili pē ko ia pea tau toki sio mei ai hotau taimi. Mālō. Kole ke u ʻuluaki tuku he fakamālō ki he Palesiteni Lahi, Vilinuku, ko e meʻa ʻomai e faingamālie ke u fakafofongaʻi atu e kau poate. ʻOku ou fakatauange pē te u hanga ʻo fakaʻaongaʻi lelei e faingamālie ko ia, he ʻoku ou lau ko e koloa ia. ʻOku ou fie ʻoatu e, ʻoku ou fie tuku he fakaʻapaʻapa ki heʻetau Tamai Fakahēvani, ko e Tuʻi ʻo langi mo māmani. ʻOatu e fakaʻapaʻapa, ʻoku fakatapu ki he Sea Poate, Pita Hopoate. Fakatapu ki heʻetau Palesiteni, Vilinuku. Pea pehē ʻeku fakaʻapaʻapa mo fakatapu ki he mēmipa kotoa pē ʻa e poate ʻa e kau talēkita ʻoku mou meʻa mei hena. ʻOatu e fakatapu mo e fakaʻapaʻapa ki he kau palesiteni kotoa pē, tautautefito ki he kau palesiteni ʻo e vahe ʻAositelēlia ni. Ko e, naʻe ʻi ai ha faʻahinga fokotuʻu naʻe ʻomai ʻe he Tamai Hēvani kiate kitautolu kimuʻa pea tau toki ʻalu ki he māmani ko eni. Naʻe ʻi ai ha taumuʻa naʻe hanga ʻo fokotuʻu mai ke tau hifo ki he māmani ko eni, ʻa ia ko e foʻi meʻa, kau ai ha meʻa mahuʻinga ke tau hifo, fakapaleʻi kitautolu e sino fakamatelie, pea ke tau fiefia. ʻOku ou tui ko e kātoanga ko eni, mei he ʻaho ʻuluaki ʻo aʻu ki he pō ni, kapau te u ʻeke atu he taimi ni, ha meʻa mahuʻinga taha ʻoku ke aʻusia he foʻi taimi ko eni. Sio ki he pō ni, ʻoku ou tui te mou tala mai, mau fiefia ʻaupito, ʻaupito. Ko ia ai ʻoku ou ʻoatu pē ha kiʻi talanoa pē ha kiʻi foʻi meʻa nounou pē ua naʻe hoko, talu ʻetau tūʻuta mai ki heʻetau kātoanga. Tuku atu ʻetau huluʻa ʻanepō ʻoku ou luelue atu mo hoku hoa ke ma ʻalu ki he ma meʻalele. ʻOku ou fanongo ki mui ki ha pehē ha fefine, ha ongo fefine naʻa na luelue mui, pehē ange fefine taha, "You know, I'm so happy that I made a friend. I'm so happy. For the last two days, I made a friend." Pehē ange leva e fefine taha, "Yes, myself too. I think I made two friends." I almost turned around and I said to them, "Do you want to know how many friends I made for the last 45 years that I served in our Kolisi Tuku?" I started serving as the president in the Liahona Alumni since 1979. That's when I was first called to be a president of the little town of Laie. As you all know, that's where Church College or BYU now. ʻAositelēlia, ko e fakatauange pē te u hanga ʻo fakahā atu kia moutolu homau loto. ʻIkai ke mau lava ʻo ʻoatu ʻaki ha lea feʻunga, koeʻuhi ko e kātoanga fakaʻofoʻofa kuo mou hanga ʻo fakahoko talu mei ʻAho Tuʻapulelulu. ʻAmanaki ke mau lele mai ki heni, mahino ange homou kātoanga, naʻe ʻi ai ʻemau kiʻi hohaʻa ʻa e kau poate. ʻIkai ke mau hanga ʻo fakapapauʻi pe ko e hā e meʻa ʻe hoko, pe ko e hā koā e meʻa ʻoku hoko, mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau kolisi tukui ʻAositelēlia ni. Kae kehe, mau aʻu mai ki heni, pea kamata ʻetau kātoanga mo ʻemau kiʻi siosio pē. Mo mau pehē pē, ē, ʻosi eni e ʻAho Tuʻapulelulu, fai ʻemau fakataha e poate, mo mau pehē pē, fēfē nai ʻapongipongi. Hoko e ʻaho ʻetau polo ʻanepō, hangē kuo mahino mai kiate kimautolu, ʻAositelēlia, hau e tika homou kātoanga. Mou pasi mai. ʻIkai ke u lava ʻe au ia ʻo fakahā atu kiate kimoutolu ʻa hoku kiʻi ngutu tuʻa ni, ʻa ʻemau fiefia mo ʻemau fakaʻapaʻapa lahi atu, fakamālō lahi atu, ʻAositelēlia. Ko e kātoanga fakaʻofoʻofa kuo mou hanga ʻo teuteuʻi ʻaki ke mau ō mai ʻo fiefia ai. Sailesi, ʻoku ou fakamālō atu. Pea pehē ki hoʻo palesiteni mo kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi faʻē, fakatuʻafafine, ʻoku ou sio he ʻaho ko eni, ua, aʻu mai ki he ʻaho ni, sio tonu hoku kiʻi pokoʻi mata he tuʻunga ʻo e feilaulau mo e ʻofaʻaki ʻa e loto mo e foʻi mafu kātoa. Mamata tonu hoku kiʻi pokoʻi mata. ʻOku ou fie ʻoatu pē ha kiʻi tāpuni pē ki he lea kuo ʻoatu. Ha lea naʻe fai ʻe he tokotaha kau ʻaposetolo he konifelenisi ko eni kuo ʻEpeleli, Elder Uchtdorf. Pehē ʻe he tokotaha ko eni, ko e fakaʻamu ange ʻetau moʻui ke tau hoko ko ha kau faifekau, pe ko ha kau kakai anga fakafeohi mo ʻofa. Pea pehē leva ʻe he tokotaha ni, ko e fehuʻi leva pehē ʻe he tokotaha ni, ko e hā nai e ngaahi tuʻunga te tau fai he māmani ko eni ke tau hoko ai ko e kau sevāniti ʻa ʻetau Tamai Hēvani pea ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tui ko e ha meʻa ʻe tolu naʻa ne hanga ʻo fakahā mai kiate kitautolu. ʻUluaki, ko ʻetau tōʻonga moʻui. Ua ki ai, ʻoku fiemaʻu ke tau fakahā ai hotau fōtunga. Ko e tolu ki ai, ke tau maʻu ʻa e ʻulungaanga faka-Kalaisi he taimi kotoa pē ʻetau moʻui. ʻOku ou tui, kāinga kolisi tuku, tau maʻu kātoa e foʻi meʻa ko eni ʻe tolu ʻi heʻetau kātoanga he pō ni. Ko ia ai ʻoku ou ʻoatu e fakamālō lahi, fakafofongaʻi atu e poate kiate kimoutolu. Ko e kātoanga fakaʻofoʻofa, feilaulau lahi, foaki moʻui, mo e liʻaki moʻui, mo e fakamatavela kuo mou fai ʻi heʻetau kātoanga. Tau aʻu eni ki he fakaʻosiʻosi ʻetau kātoanga he pō ni. Kafo e foʻi mafu, koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau kātoanga. Pehē pē kiʻi lea kuo ʻoatu he efiafi ko eni, pea kuo fai ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mou kātaki ʻo pasipasi mai ʻa Falamano Fotu, ʻi ha lea fakaʻofoʻofa maʻatautolu he pō ni. Kuo mei ʻosi ʻetau taimi, ko ʻeku kole atu ʻa Nuʻusila, ke ʻai haʻamou kiʻi tali mai ange pe ʻoku mou fiefia. Nuʻusila, ʻoku mou fiefia? Kātaki ange Nuʻusila kotoa pē ʻo meʻa hake, ka tau sio ange pe ʻoku nau fē. ʻIkai ke mou tuʻu moutolu. ʻAi, mahu. Mou kiʻi pasipasi mai Nuʻusila. Fakamālō hoʻomou lava mai. Hipi hipi, Nuʻusila. Ko ia, mālō, mālō Nuʻusila. ʻAmelika. Kātaki ʻo meʻa hake pē ho tuʻuʻanga ke tau sio kia moutolu pasipasi. Ko ʻetau māvae eni. ʻAmelika? Mālō, fakamālō ʻaupito, ʻaupito kiate kimoutolu, hoʻomou lava mai ʻo fakafiefia e tulu. Mou pasipasi kātoa mai ki ʻAmelika, please. Mālō, mou meʻa hifo ā. Tonga? Fakamālō atu Tonga ʻEiki. Mou pasipasi kātoa ki Tonga ʻEiki. Mālō siʻomou lava mai. Fakatauange pē naʻa mou fiefia mo ʻetau polokalama. ʻAositelēlia, meʻa ki ʻolunga. Melipoane, Brisbane, Sydney. So, ʻoku tokolahi ange kau ʻaʻahi ʻia kitautolu ʻAositelēlia. Mou kātaki ʻo pasipasi kātoa mai ki ʻAositelēlia. Fakamālō siʻomou feilaulau pea mo e ʻofa ʻoku mou fai ki heʻetau kātoanga. Mou meʻa hifo ā. Sai. ʻEiki Sea, Pita, ko e hā e meʻa te ke fie lave ki ai? Kimuʻa ke fakakaukau e tali, fakamanatu atu ko e lotu fakataha e kau ʻaʻahi ʻoku fai ia ki Feafila ʻi he fika 10 York Street Feafila, ʻi he taimi 9 pongipongi. Pea hili pē ko ia te ʻalu kātoa e kau ʻaʻahi kotoa pē ki he Granville Boys ʻi Granville ʻi he taimi 12. ʻOsi pē ko e 12 ko ʻetau fireside ʻe fai ia ki Wattle Grove, ki he Stake Centre ʻo Liverpool, ʻi he taimi 7. Fakaafeʻi kātoa kimoutolu ke mou lava mai ki ai, ko e fakaʻosinga ia ʻetau polokalama. Tuʻa ʻofa atu. ʻE kau kolisi tuku, hūfanga he ngaahi tala fakatapu, ʻikai ke toe toʻo ha taimi ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻetau kiʻi felongoaki fakaʻosi he pō ni. Fakamālō kia Falamani, ʻosi ʻomai pē ʻe Falamani ia ʻa e laumālie ko ē ʻoku mau maʻu, kae ʻumaʻā foki e laumālie ko eni ʻoku tau maʻu fakataha. ʻOku ou fakamālō atu kiate kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke tau fungavaka taha. Mahalo ʻoku ou kole pē au kia kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou siasi kimoutolu he siasi ko eni, ʻoua naʻa ke mā. Mou kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Mou kiʻi tuʻu hake ki ʻolunga. ʻE, ko ē. Mou mamata mai ki he niʻihi ko eni, mahuʻinga e foʻi laumālie ʻe taha ʻi māmani kātoa. ʻOatu pē kiate kimoutolu ʻa ʻemau fakamālō mo ʻemau ʻofa ʻi hoʻomou angalelei, ʻoku mou ʻilo hoʻomou lava mai, toe vela māfana ai homau ngaahi loto. Ko ia ʻoku ou fie toʻo pē ʻa e kiʻi faingamālie ko eni, kuo mahino ʻa e ʻū meʻa kātoa ia. Ka ʻoku ou fakahā atu pē kiate kimoutolu, mau fiefia lahi ʻaupito ʻaupito ʻi hoʻomou lava mai. Pea hokohoko atu ai pē. ʻOku fai ʻetau fireside he pō ʻapongipongi, mou lava mai ki ai. Kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo tāpuekina kitautolu, ke tau maʻu maʻu pē ʻa e laumālie ʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke tau maʻu, he ko e pilinisi ia ʻo e melino, ko ia ia ʻoku ne maʻu ʻa e loto ko ia ʻo e ʻofa pea mo e melino, ʻoku nofoʻia ia ʻe he ʻOtua, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Mālō, Pita. Ko ʻetau toenga eni ʻetau taimi, ko e toe ʻa e miniti ʻe 8. ʻOku ou kole ki he tā meʻa, tā ʻi he ngaahi fasi kotoa pē ke mou fiefia pea tau fakaʻaongaʻi fiefia fakaʻosi. Ko e fakaʻosinga ʻosi pē ko ia ko e hoko e 11, ʻe tāpuni leva ʻetau, ʻe fai ʻetau lotu. ʻOku ou fakaafeʻi heni ʻa Pīsope Pomeʻe, ʻoku ke kei moʻui, fakamālō atu kapau te ke meʻa mai ʻo tāpuni ʻetau fakataha, ʻetau hulohula he pō ni, ke ʻi haʻatau lotu. Ko ia ʻoku ou kole ki he DJ, fakamolemole, tā ʻetau fasi, ʻoku ou kole ke mou fakaʻaongaʻi ʻetau fasi, pea te u toki fakahā atu pē ʻi he taimi ko ē ʻe fakahoko ai ʻetau lotu tuku. Suavecito regular. Bata. Mālō, mālō ʻaupito mo Meifua kae fai ʻetau lotu. Sila. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, ʻoku mau fiefia he ʻaho fakakoloa ko eni. Mau fakatahataha mai ai ko e kāinga Kositutuku ʻa e Māʻolunga Liahona Saineha. Mau maʻu e fiefia mo e nekeneka homau loto koeʻuhi ko e fakafiefia ʻoku mau fai he uike kakato ko eni ʻo aʻu mai ki he pō ni. ʻOku mau fakamālō atu ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e fakahaofi e kāinga Kositutuku mei he ngaahi faingataʻa mo e ngaahi fatutāmaki kotoa pē, ngaahi vaʻihala kotoa pē ʻo aʻu mai ki he pō ni. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e laumālie lelei ʻoku mau maʻu, ke mau lava ʻo ohi ai e ongo fakatokoua, ke mau lava ʻo hoko ko e kau fakamoʻoni ki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Mau kole ki he ʻAfiona ke kei nofo ai pē ho Laumālie ʻiate kimautolu, koeʻuhi ko e ngaahi polokalama ʻoku ʻamanaki ke fakaʻosinga pongipongi na. Tāpuekina makehe e kau palesiteni e ngaahi vahe mo e ngaahi sapitā kehekehe. ʻOange kiate kinautolu ha loto toʻa koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mau fai, ke ʻuhinga ke mau fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻAfiona. Mau kole ki he ʻAfiona ʻe Tamai ko e fakaʻosinga eni e polokalama he efiafi ni. Mau kole ke ke maluʻi ʻemau moʻui he ngaahi feituʻu te mau foki atu ki ai. Ke ʻoua naʻa hoko ha fakatuʻutāmaki kiate kimautolu, pea mau lava atu ki he ngaahi houalotu ʻapongipongi na. Ko e lotu ē mo e hū ʻoku mau ʻohake he ua ni, loto māʻulalo moʻoni, huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Sefa Palu, meʻa mai. Sefa. ʻEvika. Sefa. ʻAi lue ke fuluti. Now my mealele, are they moving the